La belleza de su piel, la armonía de sus formas, la elegancia de sus movimientos y la limpia mirada de sus ojos hacen del leopardo uno de los animales más bellos del planeta, capaz de perforar las tinieblas con sus dilatables pupilas. El leopardo ve muy bien durante el día. Sus ojos, situados en el plano anterior, le permiten juzgar perfectamente la distancia y el relieve, detalle muy útil para su vida arborícola. Los fuertes músculos de sus extremidades actúan sobre sus uñas retráctiles y durísimas, pudiendo trepar fácilmente por los árboles de tronco más vertical. La larga cola equilibra perfectamente al carnívoro en los grandes saltos que puede dar durante la caza o la persecución de una presa. El pelaje cromático se camufla a las mil maravillas, tanto entre el pasto y los arbustos, como sobre todo en el claroscuro follaje de los árboles, donde acostumbra a pasar el día. El pelambre de las partes inferiores del cuerpo y de las partes internas de los miembros silencia de tal manera sus movimientos que prácticamente puede sorprender a una presa que no lo haya olfateado sin que ésta se dé cuenta de su presencia, hasta haber recibido el mordisco fatal en la garganta. Los tremendos maxilares, armados de colmillos proporcionalmente enormes, y los músculos permiten al leopardo hacer presa con tal fuerza que puede dar muerte en pocos minutos a animales que triplican su peso. El leopardo habita toda clase de medios, desde el nivel del mar a las cimas de las montañas, y desde la selva lluviosa tropical a las áridas estepas que bordean el desierto, las regiones pantanosas y las dilatadas sabanas. De hecho, puede afirmarse que donde quiera que haya abrigo para ocultarse y animales para alimentarse, habitan los leopardos. Algunos se han adaptado a vivir en la vecindad del ser humano. Se han hecho nocturnos y se alimentan de perros, gatos, cabras, ovejas, ratones, carroña o cualquier cosa que puedan encontrar. Otros, por el contrario, pueden pasar toda su vida en el sombrío corazón de la selva lluviosa tropical, sin llegar a conocer la existencia de los humanos, mientras que los más afortunados habitan en los grandes parques naturales, donde se han acostumbrado a la presencia diaria de los turistas, más interesados en fotografiarlos y conservarlos vivos que en despojarlo de su preciosa piel. Los leopardos son animales de costumbres solitarias, y los pequeños grupos que encuentran a veces están formados por una hembra y varias crías más o menos crecidas. Solo durante la época de la reproducción y la primera parte de la crianza, los adultos se asocian por parejas. La unión puede tener lugar en cualquier momento del año y normalmente va precedida de peleas entre los leopardos machos por la conquista de la hembra. El periodo de gestación es de 93 a 103 días y el parto tiene lugar en una concavidad o cueva de una ladera montañosa, si no hay mejor cobijo. Pero los que viven en la selva prefieren un hueco en la base de un árbol o el abrigo de un tronco caído y parcialmente ahuecado por los insectos xilófagos. Nacen de 1 a 6 cachorros, ciegos y rabicortos, aunque varios suelen morir en los primeros días de vida y solo sobreviven de 1 a 3. Las crías maman durante 3 meses, ya desde antes del destete. A partir del segundo mes intentan dar caza a pequeños animales como ranas y saltamontes. Bueno, aquí podemos observar este
bello animal. Es un animal muy bello. Si te lo encuentras, vas a querer estar con él. Mira esas patas. Mira, ese es un animal muy bello, pero bastante bello. Como ya sabemos, a estos leopardos les gustan los árboles, les gustan todo, les gusta. Estos animales pueden correr a una gran distancia, así que no hagas enojar a ninguno, porque prepárate para correr. Mira cómo él se prepara. Mira ese lindo cachorro con su madre. Aquí podemos observar otro cachorrito de leopardo. ¡Qué bello! Mira esos lindos ojos. Mira esa bella mirada. Mira ese bello rostro que tienen los leopardos. Ese pelaje se puede camuflar muy bien. Ese es un animal muy, pero muy bello. Me gustaría tenerlo. Vaya, qué bello animal. Qué bello animal. Qué lindo. Así que ya saben, hemos aprendido de qué se alimentan, cómo sobreviven y dónde les gusta estar. Así que en este canal se aprende sobre Dios y sobre muchas cosas importantes. Así que si es tu primer día en el canal, abre tu mente, suscríbete. Recuerda que este canal antes se llamaba Aprende con Michael Sanfre Lafón. Ahora este canal se llama Abre tu mente. Ábrele tu mente al Señor y sírvele solamente a Él. Nos vemos en un próximo video. Hasta la próxima. Cuídense.